Gini loh Dani, kalau misalkan ada obat batuk, 100 orang batuk dikasih obat, 80 orang membaik. Ini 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 Evidently. ini obat bagus 80%. Ya. Lah kalau kemudian 100 orang dikasih obat batuk yang membaik cuma 3, ini kebetulan aja gitu itu. Testimoni 3 orang tidak bisa menegasikan 97 orang yang klaimnya orang napas, tarik napas, keluar napas. Orang stres kok disuruh tarik napas. Tarik tunai, itu stresnya agak lumayan. Tarikin tunai, kasihin itu. Oh, neseng Orang oke. stres yuk. Nah, orang stres disuruh tarik napas. Gimana hilang Kon napas blonjo. stresnya gitu. Nah, kasih tarik, suruh belanja, stresnya berkurang. Hilang. Iya, berkurang.